Биз бюгюн ма бу джаш хаджи бла, Расул хаджи бла, алты кере Кябагъа барыб келген бизни ахлубуз бла къол тута келгенбиз тамада къарнашыбызгъа, Гаталаны Ачахматны джашы Басилге. Басил 84 джылы бола тургъанлыкъгъа, саулугъу да бир кесек заманына кёре, къайдам, башым ауруйду, джюрегим ауруйду дегенча алай болгъанлыкъгъа, ол нюзюрю, джюрегинде нюзюрю бар эди Кябагъа барыргъа. Барыб келгенди, Аллах саулукъ бериб, кюч бериб, сау-эсен юйюне джыйылгъанды. Къылгъанды, этген ишин къылыб келгенди, къол тута келгенбиз. Энди, Васил, Аллах не алгъышла, не тилекле этген эсенг Кябада, ала барысы да къабыл болсунла, джаным, кёзюм. Сау бол. Бек къууандым. Билмей тургъанма. Интернетде кёрюб, ма алай келе турабыз Расул хаджи бла. Энди Расул хаджи да кесини тамада къарнашына, ма бу земзем сууду. Земзем суучукъну, сен келтирген земзем суугъа бир тамчы ичсе да, алгъыш айтыб ичерге деб. Да ма дин къарнашыбыз, хаджи къарнашыбыз сыйлы Кябагъа, дин къуралгъан джерге, дин чыкъгъан джерге барыб, къуллукъ этиб, сиз айтханлай, Байдымат, джылына да къарамай, саулугъуна да къарамай, Аллах разылыгъы ючюн, мен алайын кёрюрге керекме деб барыб, къуллукъ этиб келгенди, этген къуллугъун Аллах къабыл этсин. Амин, Аллах. Алайгъа баргъанын огъургъа таныргъа Аллах насыб этсин. Амин, Аллах. Кимле алайгъа барыб, онгуб, болуб, къууаныб келген эселе, ол тизгинледе болургъа Аллах насыб этсин. Амин. Анда этген тилеклерин, ма, хапарын айта турады. Джумлай муслиманнга да, къарачай миллетге да, къралыбызгъа да, барысына тилек тилегенме дейди да, тилеген тилегин къолу бла тутуб, кёзю бла кёрюрге Аллах насыб этсин. Амин, Аллах. Юйюнден, юйдегисинден, элинден, джамагъатындан къууаныргъа Аллах насыб этсин. Амин. Амин, Аллах. Ма бу элде, районда бек уллу сыйы болгъан, къыйыны болгъан адамды да, энтда ёмюрю узакъ болуб, элини, джамагъатыны аллында айланыргъа Аллах насыб этсин. Сау бол. Бизге да ма бу сууну ичгенлей Аллах саулукъ берсин. Ма бу суу дарманды дейле да, ма бу сууну дарманлыгъы барыбызгъа да джараргъа Аллах насыб этсин. Ма бу сууча ачыкъ да, таза да, сыйлы да болсун къарачай миллетибиз. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Васил, энди ич, джаным, ич. Мен а сеннге былай сорайым. Эм бек сейирсиннгенинг не болду мында, Арабда? Мен бек сейирсиннгеним мен ол болду. Ма ол къыйын джерледе, ол исси джерде, хансы ёсмеген джерде, адам солугъун алалмагъан джерде, Аллахны буйругъу бла Мухаммад пайгъамбарны джаратыб, Аллахны саламы анга болсун, анга да, къарангы адамгъа динни бил деб, билдириб, дуниягъа сингдириб, джерни башында алайгъа бармагъан адам джокъ эди. Мен андан уллу сейир затны кёрмегенме. Хансы джокъ эди дегенинг, сен кертими? Джокъ эди, ма тауларында былай къарайым да, бир джашыл неме кёрмейим, не бир къулакъ суу кёрмейим, бары да джер къайнагъанча иссилик алай эди, 60 градусха джетеди дейле, мен аны кесим ёлчелемегенме. Ой, ой, ой. Алай барын да унутуб, ол джюрегимде ант, ниет этгеними, ол Аллахдан тилек тилеб, хар нени да ол буйругъуча, ол хаджиликни буйругъуча барын да этерге этиб, барын да тындырыб келгенме деб акъылым алайды да, ай Аллах. Мен энтда ма къарачай миллетде джаш адамлагъа, къартлагъа да немеге тилейме. Джашауунда алайгъа барыб бир кёрюрге керекди адам. Динни къалай болгъанын, нени къалай болгъанын, джашауну къалай болгъанын алайын кёрюб, джюрегине Аллахны бирлигине ийнаныб, пайгъамбарны, аны келечилигине ийнаныб джашарча. Да, Васил, былай алыб къарасанг, бизни джерлерибиз бла арабны джерлери кёк бла джерча, биз былайда джандет, джердеги джандет бу болур, Къарачайны джери, Кавказны джери. Сен айтдынг, не терек, не ханс кёрмедим, не элле кёрмедим, анда-санда бир акъ тюеле кёрейим дейсе. Ол джашауда, ол иссиликде лагъым табыб, мадар табыб джашагъан халкъгъа сейирсиндим мен да, сен хапар айтыб. Энтда уа не зат къалды эсингде? Эсимде къалгъаны, Аллах меннге кюч берди. Ма ол Кябаны тёгерегине эки круг берсенг, ол 20 алай бир километр болады. Мен аланы арт кругунда кетер сагъатыбызда, аны да тындырыргъа керек дегенлеринде, ауруйма дедим джашыма, алай Джолда кеберикди теринг да деп алып кетип, аны да тындырып, джюрегим разы болуп, джюрегим да тынгылы болуп, аэропортха келдим аны бла. Аллах разы болсун. Хар миллетни джашауунда алайгъа барып бир мангылайын джерге уруп, Аллахдан тилек тилерча, ол игиликни, ол насыпны, ол кючню Аллах берсин. Амин Аллах. Амин Аллах.